Siga Tabu, Siga Tabu marautaki vei keda yadudua sara. Happy Sabbath to everyone tuning in today. Vei keda vakayadua da vakasema tiko mai ena mataka vinaka ni siga dina qo, e kavi tiko mai Viti. Sa vakasiga tabu tiko yani vei kemuni o lomalagi ena mataka vinaka ni siga dina qo. Da dua vata ga ena sere ni curu mai ena mataka vinaka ni siga dina qo, vakanamata na yalomu vua na Kalou. Ni da gadreva na Kalou, na Yalomu, Yalo Tabu me na mai curu mai, me na mai tiko vata kei keda ena soqoni, noda soqoni vata, tiko vakasoqoni vata ena mataka vinaka ni siga dina qo. Ko gona sa gadreva kina me vakanamata na yaloda, da laga kina na sere masu oqo. Me rawa ni tuberi keda na Kalou ena noda tiko vakanomodi ena nona vatavata tabu oqo, ni da mai qaravi koya, a qaravi koya vakayalo ka vakaidina. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na neimami Kalou, ni ko ni vakalougatataki keimami ena dua na gauna vinaka vaka oqo, me rawa ni keimami mai sota kina vakamatavuvale rabalevu ena nomuni soqosoqo lotu. Ka me rawa ni keimami mai vakalougatataki ena veivakalougatataki ko ni sa vakarautaka kina. Keimami sa sorovaka na soqoni oqo ki na ligamuni, ka nuitaka ni ko ni na tiko kina ena kena itekivu, ko ni na tiko e loma me yacova na kena na vakacavari. Ka keimami sa vakanuinui na neimami Kalou ki na kaukauwa ni nomuni Yalo Tabu, ni na veivuke vakalevu ena veigacagaca kece ni soqoni, vakabibi na neimami bula, ena kena curumi vakarautaki ena ivalavala vinaka kece ga ko ni gadreva me neimami ena soqoni oqo. Vinaka vakalevu na nomuni sa tiko mo ni vakarautaki keimami ka vakalougatataki keimami tiko, me nomuni kina na cecere, na vosa vinaka, na vakarokoroko, ena yaca tabu ni Luvemuni ko Jisu na neimami Tui ka neimami iVakabula. Emeni. Siga Tabu vinaka, Siga Tabu marautaki, Siga Tabu rekitaki vei keda vakayadua sara na luve ni Kalou. Eda tiko ena nona iserau na Kalou ena vatavata tabu oqo ni noda mai sokalou tiko vata kei na noda Kalou. Vakabauta ni da na vakavinavinakataka tiko vakalevu na Kalou ena vuku ni nona veiliutaki tiko mai ki na noda bula. Veimaroroi tiko mai, veikaroni tiko mai vei keda. Solia tiko mai vei keda na veika e rauta vakavinaka sara ga na noda bula. Na bula vakamatavuvale, na bula vakacakacaka, na nodra bula vakavuli na gone o ira na luveda, eso beka na itubutubu era vuli ka tiko. Vaka tale ga kina na noda bula ni kena tutaki tiko na dina me baleti Jisu ena iotioti ni gauna oqo. Vakabauta ni da na duavata kina ena noda vakavinavinakataka tiko na Kalou. Eda rokova tiko ga kina na Kalou baleta na nona vosa e tukuna tiko vaqo: Koya se dau kana, se dau gunu, se cava ga na ka eda cakava, meda vakarokorokotaka tiko ga kina na Kalou. Au kaya tiko me noqu na kalougata ena mataka vinaka ni siga dina oqo, e kavi tiko mai Viti, Me na tauca tiko dua na vosa ni veikidavaki. Taumada na kidavaki mada ga i liu na matavuvale vakalou, na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, kei ira na nona agilosi yalosavasava na Kalou. Era mai tiko, era mai veiliutaki tiko vei keda ena loma ni ono na siga. Mai tekivu tiko na nona Siga Tabu na Kalou ena yakavi na kaviri. Mai tomani tiko na vakasigatabu ena noda vakacegui na yagoda. Laki moce, da yadra mai na mataka vinaka ni siga dei qo, sa kidavaki keda tale tu na itaukei ni Siga Tabu kei ira na lewe i lomalagi. Meda na mai duavata tale kei ira ena noda vakasigatabu, ena kena vakatabui tu na nona Siga Tabu na Kalou. Sa ra tiko ena mataka vinaka ni siga dei qo, baleta ni da kerei ira tiko mai. Kerea tiko mai na itaukei ni Siga Tabu me mai vakasigatabuataki keda. Ko gona sa vakanuinuiti ga kina o lomalagi ni na dolavi tiko na yalo ena yalo malumalumu sara. Baleta na nona vosa tukuni tiko vaqo, e soro vua na Kalou na yalo e raramusumusu ka bibivoro. Na dolava na yaloda baleta me rawa ni mai cakacaka yaco na Kalou ki vei keda, na nona Yalo Tabu, kei ira na nona agilosi savasava, me ra mai cakacaka vei keda, me rawa ni vakavotukana ena noda mai sotavi Jisu ena mataka vinaka ni siga dei qo. Au sa taura tale ga na gauna lagilagi qo meu na veikidavaki. Taumada sa na kidavaki mada ga, kidavaki, au tekivu tiko mai na veikidavaki mai na North kei Igiladi, na bula nei Tatawaqa, tau, sa kidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Dewa sara mai ena veikidavaki na matavuvale ni ra tiko ena Midlands, na matavuvale nei Suka, na matavuvale nei Tamanitokula, na matavuvale nei Tinai Tukana, i Rona Boys, na matavuvale tale ga nei Tamaisera Tasevu, vata tale ga kina na matavuvale nei Tamai Ethan Taciqu Vucago. Dou sa kidavaki tiko na matavuvale mai na Midlands ena yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakatetea sara tiko na vosa ni veikidavaki ena matavuvale tiko ena South, na matavuvale ga nei Jima, vaka tale ga kina na matavuvale nei Karua Tamaisaki, vaka tale ga kina na noqu matavuvale. Sa kidavaki tale tiko ga na matavuvale, vaka tale ga, warai ni guilecavi na matavuvale mai Trowbridge, matavuvale nei Tamai Joshua, tou sa kidavaki vakatautauvata tiko, mataka vinaka ni siga dei qo, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au sa vakaliliga tale tiko ga na vosa ni veikidavaki vei ira na qai muri tiko mai, me ra qai vakaivotavota tale tiko ga ena veikidavaki vakalomalagi e vakayacora tiko lomalagi vei keda ena mataka vinaka ni siga dei qo. Ena mataka vinaka ni siga dei qo, me vaka ni da rai tiko ni da tiko na nona tamata na Kalou, mai tiko me na mai dewadewa tiko ni vosa ni Kalou ena mataka vinaka ni siga dei qo. Sa kidavaki saka tiko na italatala soqosoqo liu, talatala liu ni soqosoqo lotu. Sa kidavaki tiko kemuni kei na nomuni matavuvale ena yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka levu na vakavinavinaka, ka levu na vakamuduo ena nomuni ciqoma tiko na veikacivi malumalumu vakayacori saka tiko ena tai ni vuravura oqo. Mo ni mai dewadewa tiko ni vosa ni Kalou ena mataka vinaka ni siga dei qo. Sa tu ga na vakanuinui ni na vakadewataki sara na itukutuku e gadreva na Kalou me na mai vakadewataki vei keda ena mataka vinaka ni siga dei qo, ena kaukauwa ga ni veiliutaki ni Yalo Tabu ni Kalou. Ni mani tiko kina na ikumukumu vinaka oqo, ni mai vakadewataka tiko dua na veikidavaki lekaleka sara vakalomalagi e vakayacora tiko na Kalou ki vei keda. Eda veikidavaki tiko kina vakatautauvata. Au vasaka tiko ya na kena levu. Au sa kerei keda ga, kevaka e rawa ni da duavata, duavata tiko ena noda na vakacaucautaka tiko na noda Kalou, ena noda lagata tiko e dua na sere sa tiko oqo e matada, e sere ga nei Kalima mai Cuvavua. Naka, da rokova na Kalou ena masu. Masu mada. Keimami sa vakanomodi saka tiko ena ivatavata tabu oqo ena mataka vinaka ni siga oqo neimami Kalou. O ni kila vinaka na yalo i keimami ni rawa me baleta me keimami mai tiko vakasoqoni vata ena mataka vinaka ni siga oqo, me keimami mai vakasaqarai kemuni. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na nomuni veiliutaki mai. Vakavinavinakataka vakalevu na nomuni veituberi saka tiko mai ki vei keimami. Na nomuni tala sobu saka tiko mai na Yalomuni na Yalo Tabu me vakananumi keimami tiko me baleta saka na nomuni Siga Tabu. Kena vakatabui na nomuni Siga Tabu. Solitaki kina na veivakacegui ka vakauasivi Tamaqu na veivakalougatataki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Sa dua vata saka tiko mai na ikumukumu oqo ena ivatavata tabu oqo noqu Kalou. Neimami na qai mai me keimami na mai sotavi kemuni. Keimami vakadinadinataka Tamaqu ni nomuni vosa e kaya tiko vei keimami me keimami vakasaqarai kemuni, keimami na kunei kemuni. E Tamaqu, keimami sa toro yani vei kemuni ena mataka vinaka ni siga oqo ena yalo i keimami taucoko, ena neimami vakanuinui ni ko ni na mai liuti keimami, ni ko ni na mai tuberi keimami, ni ko ni na mai vakavulici keimami ki na veika e dodonu me keimami na bulataka tiko Tamaqu ena vuravura keimami tu kina oqo, ena neimami waraka saka tiko na nomuni lesu mai. Ia Tamaqu, sega tale ni dua na ka ena rawata kina na veika oqo Tamaqu. Ena rawati ga ni sa tiko vei keimami na qasenivuli levu na Yalomuni na Yalo Tabu. O koya ni yalataka Tamaqu, na nona volavola tiko na nomuni tamata o Luke, tukuna tiko dou na rawata na kaukauwa ni sa lako yani vei kemudou na noqu Yalo Tabu. Ia Tamaqu, keimami sa kerea na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu duadua ga me na mai liuti keimami, me na mai tuberi keimami ena veigacagaca kece ni veika neimami qaravi kemuni ena mataka vinaka ni siga oqo. Kau laivi na kaukauwa vakatamata, kau laivi na vuku vakatamata. Tamaqu, na nomuni vosa duadua ga mo ni na vakaraitaki kemuni ke, ni na vakaraitaka me keimami na rogoca noqu Kalou. Sega wale ga me keimami na rogoca, me keimami na dau bulataka tale ga ena veigauna kece sara. Nomuni tamata Tamaqu, sema sara tiko mai Viti noqu Kalou, ena veisemati ni mona vakalivaliva ena ivatavata tabu oqo noqu Kalou. Kerea saka tiko na nomuni veiliutaki, kerea saka tiko na nomuni veituberi, me na yaco na nomuni lewa noqu Kalou, kakua ni yaco na lewa vakatamata. Ni qai liuti koya Tamaqu, ni qai tuberi koya Tamaqu. Tamaqu, kemuni mo ni na duri liu vei koya, koya me na tu yani ena daku ni nomuni kauveilatai. O kemuni mo ni na vakaraitaka na itukutuku ni loloma ki vei keimami Tamaqu. Na itukutuku ni loloma ni vakaraitaka vei keimami ni na mai rube galugalu tu ena kauveilatai, me kakua ni dua vei keimami e rusa, me keimami rawata ga na bula tawamudu. Isi Tamaqu, na itukutuku ni loloma ya sa vakavinaka vakalevu ni mo ni sa lesia na nomuni tamata me mai tiko ena keimami maliwa ena mataka vinaka ni siga oqo. Keimami sa vakadinadinataka tiko kina ni sega ni dua na ka e dau yaco tu vakidacala ena neimami bula tu ena vuravura oqo. Na ituvatuva oqo Tamaqu, na ituvatuva e se bera ni bula o vuravura, o ni sa tuvana oti tu mai vei keimami na nomuni tamata. Ia Tamaqu, keimami sa mai tiko oqo, keimami sa mai veirai tiko Tamaqu. Ni liuti keimami, keimami kakua ga ni veirai vakatamata. Ni Yalomuni na Yalo Tabu, me keimami tuberi keimami, keimami na veirai ke Tamaqu, me keimami na raici kemuni duadua oti ga. Ni qai solia ga na itikotiko oqo ena serau vakalomalagi. Ni qai ubia saka ena nomuni dra Tamaqu, me na yaco na nomuni lewa, mo ni rokovi, mo ni dokai. Vinaka vakalevu saka na nomuni tiko. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na nomuni na vosota neimami malumalumu, bokoca laivi neimami ivalavala ca. Masu sa vakavinavinaka vakalevu. Kerea na veika kece ga oqo ena yacamuni saka ga Jisu, neimami isoro, neimami iVakabula dauloloma dina, e dua bau saka ga. Emeni. Emeni. Vinaka, na gauna ga ni noda soli, vakadeitaki tiko ga vei keda na gauna meda na qai lai solia tiko kina na noda ikatini. Ena qai yaco mai na gauna ya meda na qai solia tiko ga ena noda iloloma ni soqosoqo lotu. Ia na gauna oqo se tu waraka tiko na veivakadonui, soli na katini se soli tiko mada ga ena nomu local church. Gauna ga oqo na gauna ni tou soli, na gauna ni free free willing offering tale ga, nomuni isolisoli ga. Tiko qori na account detail, me na qai vakau mai kina na nodatou isolisoli. Ia ni qai tiko ya, na gadrevi ga me na play-taki ga dua na video lailai qo. Luke tells us the story of a woman who had been suffering for 12 long years. She had spent all her money to get better, but she grew worse. Finally, she came to Jesus seeking physical healing, trusting that he had the power to heal her sickness. By touching the edge of his garment, she was immediately healed, and she knew it. But Jesus wanted to give her something even greater. Luke, who wrote his gospel in Greek, says that Jesus turned to her and said, "Daughter, your faith has made you sozo. Go in peace." The word sozo means complete healing, which may include far more than just physical healing. Jesus made her whole, physically, mentally, and spiritually. He gave her peace. Is that how you want to live? In physical, mental, and spiritual health? Do you want deep inner peace? If you do, spend less time and energy seeking financial and lifestyle goals, and instead seek the sozo that only Jesus can give. As we now return God's tithe and promise offerings, let's ask God for whole of life healing. Let's invite Him to help us spend less time chasing material and lifestyle goals and more time on Jesus. Let us put ourselves last and God first. Na ka sa da rokova mada na Kalou ena masu. Sa rogoci saka tiko na itukutuku me baleti koya na yalewa turidrabalavu ni neimami Kalou. Ia keimami sa nuidei, sega tale ni dua na vanua e tiko kina na bula e tu ga vei kemuni. Keimami sa kerea saka tiko ga kina na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu me na mai liutaki keimami tiko neimami Kalou. Ena neimami dau yalomatuataka, na neimami dau vagataka na iyau ni solia vei keimami. Ka me soli ena kena vanua donu Tamaqu me rawa ni lai qaravi vakavinaka kina na nomuni lotu ena dela ni vuravura oqo. Tiko na neimami itavi, ia tiko tale ga Tamaqu na veika e gadrevi kina. Me rawa ni qai vakavinaka kina na neimami qarava tiko na neimami itavi. Turaga ni qai veiliutaki, ni qai veituberi. Vakalougatataka na liga e dodoliga Tamaqu, vakatale kina vei ira sa sega ni dodoliga. Ni liutaki keimami tiko ga me keimami na dau dolava na yalo i keimami, me keimami dau soli ka. Tamaqu na veika me baleta na nomuni lotu noqu Kalou. Veika me baleta ira na nona veimatavuvale. Era sotava tu na dredre. Ni qai dolava tiko kina na matai keimami vakayalo noqu Kalou. Me rawa ni keimami dodoliga yani vei ira. Ena veigauna kece sara. Me rawa ni vukei kina na nodra bula noqu Kalou. Me vurevure tiko ni veivakalougatataki na nodra bula. Vinaka vakalevu nomuni na mai tiko, vinaka vakalevu nomuni veivakarautaki. Masu sa vakavinavinaka vakalevu. Kerea na veika kece oqo ena yacamuni saka ga Jisu, neimami isoro, na iVakabula dauloloma dina, duabau saka ga. Emeni. Vinaka na gauna ga oqo, a kerei tiko talatala kevaka e dua tiko na nodra italanoa na gone. Era ni dau ga dolava ga mai, unmute ga talatala, qai ni vakaitavi tiko kemuni tiko mai na italanoa ni gone. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, kila ni da vakavinavinaka ni rawa ni da sota tiko ena yakavi nikua ka vakabibi o ira na luveda ka dau vuqa na gauna e dau vaka me ra vota lutu ena veika e dau vakayacori. Kemuni ragone o ni vakarorogo tiko, na italanoa au gadreva meu talanoataka vei kemuni e kau mai ena, na italanoa oqo ena dua na koronivuli ka tiko ena sauka ni dua na koro levu. Na koronivuli oqo o ira na kena gone sa ra bau va sara ga ya. Ra dro ga o ira na kena qasenivuli ena levu ni vakarau o koya ka ra dau vakayacora na gone oqo. Sa ra sini taura rawa o ira na qasenivuli. Sa laki yacova na gauna sa sini dua e via lai veivakavulici ena koronivuli oqo. Dua na cauravou se qai tauri vola oti tiko ga mai, mai na vuli qasenivuli. Sa qai kerea o koya, e bole o koya de rawa ni lai veivakavulici ena koronivuli ya. Era a vakasalataki koya o ira na sa lesu mai kina, o ratou mada ga na komiti ni koronivuli, na dredre ena rawa ni na laki sotava i kea, vakabibi ni o koya se qai vou sara ena veivakavulici, ka na qai lai sotava e dua na koronivuli, sa na via dredre sara ga. Na ka sa qai cakava na cauravou oqo na nona cikeva me yacova na gauna sa soli kina vua na galala me sa lai veivakavulici. Lako yani o koya na cauravou oqo, ra sa baci tu mai ira na gonevuli, ra raici koya ga vaqo, ra sa baci veikadruvi ena nodra raica, o, se tamata gone wale ga oqo, ko ena rawa ni da na vakadredretaka vua na veika ena nona mai vinakata me vakavulici keda, ka na sega ni dede sa na dro tale ga. Ra kidacala ni sa lako yani na cauravou oqo ka matadredredre vei ira, ka oti ka kacivi ira ka vakaraitaka vei ira e dua na itukutuku e vaka e vou i daligadra. Oya na nona kerei ira me ra lako mai de rawa ni ra mai veivosaki, me ra mai bose mada. O ira na gone taucoko ena koronivuli ya vata kei koya me ra veivosakitaka na kena cicivaki ni nodra koronivuli. Era marautaka na gone na nodra rogoca na itukutuku oqo, ni vaka era raici se ra kauwaitaki, ka vaka me gadrevi tale ga na nodra veivuke ena kena cicivaki na koronivuli oya. Sa ra mani lako mai, ra mai dabe, ra vakarorogo. Sa mani kerekere sara o koya na qasenivuli oqo de rawa ni ra veivuketaka vata na kena tosoi ni nodra koronivuli. Ka kerea kina o koya na nodra veivuke, sa ra mani vakadonuya o ira me ra sa na cakacaka vata kei koya. Ia, a mani kerea o qasenivuli, me vaka ni ra sa na cici tiko ka na gadrevi me tosoi vakavinaka na nodra vuli ka kei na veika eso me cicivaki na koronivuli, ena gadrevi me tiko na kena lawa. Sa qai kerei de rawa ni 10 na lawa me ra veivosakitaka vata me na cicivaki kina na koronivuli. A ra mani kacivaka sara mai na gone na veilawa, sa mani yacova na 10 na lawa, sa mani raici me sa o koya oya na lawa me cicivaka na koronivuli. Io, e dua tiko na lawa o koya ka vauca tiko na koronivuli oqo, oya mo kakua ni butako. Gone, sa mani toso sara na vuli. Oti e vica na siga, sega, ni vosota, meu vakuria tale mada e dua na vakanananu e tu kina. Sa buli na kena lawa, sa 10 na lawa, sa qai tukuni ena sega ni dua na betena na lawa, kevaka ena sega ni dua na ka ena vakayacori, kevaka e dua e voroka na lawa. Me na dua na itotogi me na tau vua ka na basuka na lawa. A ra mani kacivaka tale ga mai na gone, me vaka e 10 na lawa, me 10 tale ga na kuita me na tau vua na gone, o koya ka basuka na lawa. Ia me kakua ni vakakote tu, baleta na koronivuli ya era vakakote, ra vakasote, ra vakavesi tale tiko i loma, e vaka tu ya na koronivuli oya. Ia o koya ka sa me sa na mai kuita, me tau vua na kuita, me luva laivi nona kote, me vakasote ga me qai tau i dakuna na kuita. A ra mani vuli tiko ena koronivuli oqo na yacana o Tomu, koya e gone levu. Dua yacana tu ga o Big Tom. Cauravou levu vinaka. Sa mani vaqaqai na yali ni kena ivakasigalevu, sa qai lai kune ni taura vakatawadodonu se butakoca na kena ivakasigalevu e dua na cauravou se dua na gone tagane suisuia lila, lailai toka ga, o Jimi na yacana. Sa lai kau mai o Jimi. Sa mai vakatarogi o Jimi, ka sa vakadinadinataka o Jimi ni o koya e taura na ivakasigalevu se sa kania na ivakasigalevu kei Big Tom, o Tomu. Sa mani tukuni vua, raica, iko sa kila ni sa na tauvi iko na kuita me vaka ni o sa voroka na lawa ni koronivuli, sa na tauvi iko na kuita me vaka na ka e sa veitalanoataki oti ka sa vakadeitaki. Luvata laivi nomu kote. Na gauna sa luvata kina na nona kote o Jimi, qai ra rai tu ira na gonevuli ni sega tu na nona sote. Sa taro qasenivuli, Jimi, vei na nomu sote? Kaya koya, o yau e dua tiko ga na noqu sote. Nikua e savata tiko o tinaqu na noqu sote. O tamaqu sa mate ena rua na yabaki sa oti. Keirau sa bula voli ga qo kei tinaqu. Sa oti tale ga qo e siga dua, sa ikarua ni siga nikua na neirau sega ni kana. Sa lala sara ga na ketequ, oya na vuna au sa mani butakoca kina na ivakasigalevu kei Big Tom se kei Tom. Sa ra rai tu na gonevuli na sui ni sarisari i Tomu nei Jimi, sa ra raica tu ga na kena wiliki vakadudua. Sa vakasama tu o koronivuli, o qasenivuli ena vuku ni veika sa mai yaco. Vakasama o koya, au keu a tu tale ga ena itutu nei Jimi, keu a cakava dina ga na ka e cakava o koya. Ia na leqa e tiko, sa tiko na lawa ni koronivuli kei na itotogi me na tau vua e basuka. Sa mani tukuna o qasenivuli, sa vinaka, sa na vakarau tau na kuita. Ni se vosa tiko ga vua o qasenivuli, sa raica o koya ni sa kalawa mai liu o Big Tom. O koya ga na gone ka butakoci ena kena ivakasigalevu. Sa kalawa tale mai liu, ka sa kerea o koya me sa taura o koya me sa tau vua na kuita ka dodonu me tau vei Jimi. Sa vakasama o qasenivuli ka ra sa vakadonuya kece ga mai na gonevuli me sa vakayacori vaka kina me vaka na gagadre nei Tomu. Sa mani tukuni vei Tomu i luvata na nona kote. A davo o Tomu, sa tau yani vua na kuita. Ni oti na kena tau vakalima vua na kuita, sa kamusu na, sa ramusu na kuita. O koya na ka koya e vakayagataki tiko me kuita. Sa tu cake tu o qasenivuli ena nona sa vakasamataka tu na veika sa mai yaco ena vuku ni lawa ni koronivuli sa biu tu ena vuku ni veikana kuitataki vua e basuka na lawa. Na gauna e se vakanananu tu ga kina o koya, sa rogoca o koya na nodra sa makeu o ira na gonevuli taucoko ga ena nodra sa tekivu me ra tagi. Qai rai yani o qasenivuli, sa raici Jimi ni sa lilita tu na domo i Big Tom. Ka sa tagicaka tiko e domo i Tomu. Tomu, au na lomani iko tu ga ena noqu bula taucoko me yacova na noqu mate. Ena nomu mai vosota mo mai colata na kuita ka dodonu me tau ga vei au. Dina ga, au cakava na ka cala ena noqu butakoca na kemu ivakasigalevu. Ia o a lomani au ka mai colata tale na itotogi o koya dodonu meu cola ga. Vei kemuni ragone, e yala i kea na italanoa oqo. Ia na vakasama levu ga o koya e tiko kina. Ka dodonu mo ni kila ragone na nomuni tubu cake tiko. Dina beka ena sega ni na bibi sara beka na veivakanananu eso e rawa ni vakananumi ena vuku ni talanoa oqo. Ia e dua tale tiko ga na vakasama ka cici vata oqo, o koya na itukutuku e tiko ena iVola Tabu ena Aisea 53, ena tikina e 5. Ena itukutuku ka me baleti Jisu ena veika e a mai lako curuma. Ka kaya tiko na Aisea 53 oqo, meu wilika wale ga vei keda, ni bera ni qai tini tiko na noda rogo italanoa. E kaya tiko na tikina e 5: Sa vakamavoataki ko koya ena vuku ni noda talaidredre, ka sa qaqi ena vuku ni noda caka cala. Sa tau vua na cudruvi, sa vu ni noda veivinakati tale. Ia na we ni kena kuita eda sa vakabulai kina. Ena vica na gauna sa oti, e a vakayacori tale ga e dua na veivakanakuitataki vua e dua vakataki Big Tom. E a voroki na nona lawa ka sa dodonu me a tau na kuita oya vei ira ka ra voroka se vei keda eda voroka. Ia a cavuta tale o koya na ikalawa me vaka ga ena italanoa ka cavuta o Big Tom. Oya na nona solia tale na dakuna me tau kina na kuita, me vaka e kaya tiko na iVola Tabu. Ia na we ni kuita ya sa rawa kina ni da vakabulai. Oya na nomuni talanoa ragone, nuitaka ni na vakaikuritaka vei kemuni na Kalou na kena ivakamacala duidui ka na rawa vei kemuni mo ni na katona. Vinaka vakalevu. Vinaka sara vakalevu na italanoa ni gone, rorogo vinaka vei keda na mataka vinaka ni siga dei qo, yakavi tiko mai Viti. Vakabauta ni sega wale ga ni vakavure vakasama vei ira na luveda. Vakabauta ni na vakavure vakasama tale ga vei keda na qase. Ena vuku ni nona mai bula o Jisu, mai mate tu ena vuku ni noda ivalavala ca. Vinaka vakalevu na italanoa rogorogo vinaka ya. Na ka da yaco vata ga yani qo na gauna tabu, gauna ni nona sa tiko na Kalou kei na nona, na ivatavata qo. Uluki sa tiko kina na nona vosa. Na oti ga qo sa na soli sa tiko ga yani vua na tamata ni Kalou me na mai vakadewataka na itukutuku bibi e gadreva na Kalou meda na rogoca vakatautauvata, me vakatorocaketaki kina na noda bula ni veiwekani vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Lesoni ga e tiko na ivola ni Vakarua, volavola tiko o Mosese, na kena wase e 30, na tikina e 19. Vakarua na kena wase 30, na tikina e 19. Na noqu itavi, sa kune sa noqu itavi mo na vakarogotaka yani. Au sa cavuti lomalagi kei vuravura edaidai me kila niu sa tauca e matamuni na bula kei na mate, na veivakalougatataki kei na veicudruvi. Ia mo ni digitaka mada na bula, mo ni bula kina, ko i kemuni kei na nomuni kawa. Teguva vakalougatataka na Kalou na itukutuku bibi mai vua na Kalou ena mataka vinaka ni siga dei qo. Na ka sa soli saka tiko na gauna vei talatala soqosoqo lotu liu me na mai dovia saka kina na meme ni kakana vakalomalagi, veivakarautaki kina na Kalou vei keda ena mataka vinaka ni siga dei qo. Vinaka vakalevu ni bera ni da rogo itukutuku tiko ena mataka nikua, taumada au gadreva meu vakavinavinaka vua na Kalou ena kalougata e noda vata tiko, vakabibi noda mai vakataudeitaki tiko. Dina e duidui beka na veiyasa ni vanua eda sema vata tiko mai kina. Ia ni rawa ni da vakadeitaki tiko ena vosa ni veikidavaki sa tau tiko. Sa vakaraitaki tiko yani na ka vakavinavinaka vakalevu sara vei kemuni Ratu Tau ena vuku ni vosa ni veivakadeitaki, ni veikidavaki o ni vakayacora tiko. Kau ni sa kidavaki tale tiko ga ena noda soqoni oqo. Sa nuitaki na veivakalougatataki ni Kalou ena vukumuni. Dua wale ga noda masu. Neimami Turaga, keimami sa yacova tale mai na gauna me keimami na boqataki kina na nomuni vosa. Keimami gadreva me sorovaka na loma i keimami vei kemuni. Tukutuku koya keimami na rogoca, itukutuku ka ko ni veibolei tiko kina vei keimami ni oqo na ka keimami vakayacora tiko ena veisiga. Oya na neimami digidigi tiko. Sa masu ena mataka oqo ni ko ni na veivuke ena veidaliga yadua ena vakarorogo. Ka me rawa ni ra rogoca ka katona, ka yaco me rawa ni na vakatovotovotaki na veivakanananu ko ni na gadreva me neimami vata ena mataka oqo. Vinaka vakalevu nomuni sa rogo masu. Vinaka vakalevu nomuni sa saumi masu. Vakalesui me nomuni duadua tiko ga na vakarokoroko ena vuku i koya ka lomani keimami, o Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu. Au raica na, kevaka e rawa ni dau biuta mai, au kila ni da raica tiko na noda iulutaga levu sa tiko oqo, dina e tiko ena vosa vakaperitania, au kila ni sega ni dua vei keda eda na vakarorogo tiko, vakabibi vei ira sara beka na gone ka ra na sega ni na kila tiko na yatuvosa e volai tiko me ulutaga ni noda rogo itukutuku ena mataka oqo, oya, meda digitaka nikua, choose ye this day. Na vakanananu oqo e sega ni tosoya tale tiko mo qai digidigi ni mataka. E gadrevi na vakanananu o koya ka da na bolei kina, me rawa ni da raica ni oya na ka e gadrevi vei keda me da vakayacora ena siga sara ga nikua. Me vaka eda raica tiko ena vakanananu o koya ka biu tiko ena noda iulutaga. Na imatai ni vakanananu o koya ka tiko meda bolei kina, oya na vakasama ka yaco mai na were o Iteni. Ka kerea de rawa ni dou na veitosoyaka tiko ga mai sa na qori na noda ilavelave. Noda tikina o koya ka sa wiliki oti tiko ya. Da na raica ena imatai ni digidigi e a vakayacori ena were o Iteni. Ka da kila vakavinaka na veika e tara na digidigi oqo. Dina ga e rau a buli o rau na vuda ena ituvaki cecere, me vaka da kila na vosa ni veibuli e tiko ena iVakatekivu wase 1, ena tikina e 26, e kaya tiko, tou ia ka bulia na tamata me itovo vata kei kedatou ka me ucui kedatou. E tiko ena ivakatagedegede cecere ya na nodrau bula o rau na vuda. Rau bula, rau buli ena ituvaki cecere ni vinaka sara. Ia e dua na ka eda sega ni duidui kina mai vei rau ka buli ena ituvaki ni vinaka sara oya kei keda, ka da sa mai raica me vaka e vosa kina na iVola Tabu ena Same 51 ena tikina e 5. Na vakanananu ni noda basika mai na vuravura oqo e kaya na daunisame, e vakasucumi au o tinaqu ena ivalavala ca, ena ca, e kunekunetaki au ena ivalavala ca. Eda raica ena vakanananu ya ni da na duidui levu e mai tiko oya, o rau na vuda e rau se buli ena ituvaki cecere, sega ni dua na tikina e gadrevi me vakaikuritaki kei keda ka da sa mai vakalakala tu, inclined to sin. Sa rawarawa vei keda me da bale ki na ca mai na noda digitaka me da duri vakadodonu. Ia ni da raica na vakanananu o koya ka tiko ka dreti tiko mai kina na vakasama oqo, na vakasama ni nona veivakaroti na Kalou ena ka me rau vakayacora tiko o rau na vuda. Da kila na ka e biuta na Kalou vei rau ena ka me baleta na nodrau kana, vakatara vei rau o koya na vua ni kau kece, vakavo ga e dua. Ia da kila na italanoa na ka e yaco, meu vakalekalekataka, oya ni a curu koso mai o koya na keda meca kei na ivadi, me rawa ni rawai rau ka rau yaco kina me rau bale. Ena vuku ni digidigi o koya rau a vakayacora, me vaka eda na rai lesu kei na iVakatekivu, eda na rawa ni na raica kina na leqa o koya ka yaco kina, ka rawa ni yaco tale tiko ga ena gauna oqo, me vaka eda raica ena tikina e 1. Lawaki na gata, lialia na manumanu kece ga ni vanua, ka bulia na Kalou ko Jiova, ka sa kaya o koya vua na yalewa, oi, raica, e tekivuna tu mai na nona veitalanoa ena dua na ivakarau ni veitalanoa ka sega ni dau itekivu ni veitalanoa. E sega ni dua na veitalanoa me tekivu tu mai na oi. E? Ia, e vaka tu oya na ka e biuta mai o koya. Na inaki ni nona biuta oqo, na nona vinakata me rawa ni dreta na loma i Ivi, me tu vakadua, me rawa ni rau veitalanoa. E? Sa qai biuta mai o koya ena nona vakayagataka tale ga na vosa ni Kalou, oi, e kaya bagi na Kalou. Raica, e vakayagataka tale mai o koya na Kalou vei rau na vuda, me rawa ni rogoca kina o koya ka rau veitalanoa tiko oqo, ni ka e vakaraitaka tiko mai e kaya na Kalou. Ia, e cala na ka e kaya tu mai, me vaka eda kila, ena nona tekivuna tu mai. E kaya bagi na Kalou mo drau kakua ni kana ena vua ni kau kece ga ena were. Dina ga. O rau, rau kila vakavinaka tu na ka e kaya na Kalou me rau kana ena vua ni kau kece ga, dua ga me kua. Ia o koya e biuta mai na itukutuku veibasai ki na ka e kaya na Kalou. Dina ga e vakayagataka tiko na Kalou. Ia da raica na ka e qai mai yaco ena nona tu vakadua o Ivi, ena nona rogoca na nona vosa, ka yaco me rau veitalanoa vakabalavu, ka da raica na revurevu ni veitalanoa oya. Sa da mai ravuti tu kina nikua, da mai sotava tu na lewe i vuravura, na ka o koya ka yaco ena digidigi e a vakayacori oya. E digidigi lailai beka na kena irairai, na kena vakanananu ni dua ga na vua ni kau e a beti ka rau kania. Ia da raica na revurevu ni veika e yaco ena digidigi oya. Mate tiko kina na tamata, na ivalu, na veimataqali valavala kaukauwa kece ga, na ivalavala ca kece ga e rawa ni da nanuma rawa, e vu mai na dua na digidigi oya. Ka da raica na vakanananu oqo, na bibi ni noda raica na veika eda digitaka baleta na ka ena rawa ni na kauta mai. De rawa ni tosotaki tale vakalailai na nodatou vakanananu o koya ka tiko me rawa ni vukei kedatou tiko, me vaka edatou raica ena tikina e 6 oqo. E vakacalai na tinada o Ivi ena vuku ni matana ena ka e raica. Ni da raica na ka e vosa kina na ivola ni Vada, na peteriaki kei na parofita. E tukuni tiko ena kena itukutuku, o ira na agilosi era vakasalataki Ivi me kakua ni biuta na yasai na watina. Me vaka ga da kila na vosa ni veivakadeitaki ni vakawati a biuta na Kalou ni vakamau vei rau, oya me rau veikabiti, me vaka ga dau rogoca, me kakua ni rau dui lakolako, me vaka ga e vosa kina na vuku o Solomoni. Na vinaka ni lewe rua ke tidara e dua, ena rawa ni na vukei koya e cake o koya na kena ikarua. Ia, na iyaloyalo ni ka koya mai yaco me leqa kina na vuda, e tekivu sara ga mai vale, na nona biubiu mai o Ivi, ka sega ni vakamacalataki vakavinaka na inaki dina ni nona sa yawa mai na tiki i Atama, ka qai kidacala ga ni sa lai tu ena ruku ni vunikau, ka vosa mai vei koya na gata kei na ivakamacala e biuta mai, ka tukuni e vesuki sara ga kina na vakasama nei Ivi. Baleta na nona mai duri tu, e vakaraica tu o koya na vua ni kau oqo, raica tu o koya na kena totoka, ka sa laki yaco me vaka me vakatarotaro kina na lomana, se cava sara mada na vuna e tukuni kina vei rau me rau kakua ni kania. Ia sa qai vakayagataka na tevoro na gauna oya, na nona raica ni duri vakadede ka vakararai tu me qitora na nona vakasama. Ka ni gauna e rogoca kina o Ivi na ka e kaya yani vua na gata, e vaka ga e rogoca tiko ga o koya na nona vakanananu ga vakataki koya, ni da vakawilika ena drau ni pepa e 52, ena ilavelave ni peteriaki kei na parofita oqo ena kena ivola malumu, paperback, e. Eda raica kina na ivakamacala oqo ni tiko kina. Ka tukuni ena gauna rau sa veitalanoa kina kei na nona sa vakamacala na gata, ena vuku ni vunikau, o koya e kaya o Ivi, kevaka e rau na tara se kania, rau na mate, rau na mate kina. E qai kaya o koya, ka tosoya wale ga ena dua na vosa, na ka e kaya na Kalou vei rau ni siga rau na kana kina, rau na mate vakaidina, ena nona biuta ga kina e dua na sega. Kaya koya, drau na sega ni mate vakaidina. Raica, ia na iyaloyalo ni lasu oqo da kila, e se yacova mai nikua, e se rogo tiko ga na vakanananu oqo. Ni vakasama ka dau curu mai ena vakanananu ni mate, ni sega ni mate dina na tamata. Na yagona wale ga e lai buluti, na veika tale eso me baleti koya sa lako sara i lomalagi, se sa lako i eli, se i vei na vakanananu o koya ka dau vakayacori kina. Ia da raica, na lasu oya e vukea na nona tacori o Ivi me cakava kina na digidigi, me vaka e kaya tiko na tikina o koya ka sa tiko oqo. Ni raica o koya ni rairai vinaka ki na matana, ka e vinaka me wili vakakakana, ka vaka kina me rawa ni vakavukui keda. Ia qai dodoka na ligana, ka betia, ka kania, ka solia tale ga vua na watina. Ka da raica ena itukutuku oqo, na ka e yaco. Oya, dua na nona sa yawa mai vua na watina, ka rawa ni rau veivuketaka vata na ivakasala me kakua ni tatara, me kakua ni kania. Ka rawa tale ga ni vukei koya na nona vaqolei tani me kakua ni toro voleka ki na vunikau. Ia na nona lako duadua, eda kila na vanua sa laki yaco kina. Kau vakabauta e tiko dua tale ga na kena lesoni vinaka vei keda ena noda qarauna na digidigi eda dau vakayacora ena so na gauna. Levu na veimatavuvale era kavoro tu nikua ena digidigi ni lako duadua. Ya na vakasama koya ka rawa ni vakavuleqa vei keda. Ia na tevoro e vinakata oya me rawa ni qitori keda me vaka ya qitori Ivi, ka rawata kina na nona vakasama me vesuka. Lasutaki koya ni ka ena rawa ni na yaco vei rau oqo, drau na tautauvata vata kei na Kalou. Na Kalou e vunitaka tiko vei kemudrau e dua na ka. Baleta e kila tiko o koya na gauna drau na kana kina, drau na veiucui vata kei koya, drau na tautauvata kei na Kalou. Ia sa guilecava o Ivi na veibuli me vaka eda kila tiko ni na vakasama ni tikina e 26 ena wase e 1, tou ia me bulia na tamata me itovo, ka veiucui vata kei kedatou. O i keda eda veiucui vata kei na Kalou. Sa guileca ya vei Ivi ena lasu ni tevoro, ena nona saga me vukei koya me rawa ni coriti ki na ile o koya ka saga tiko me vesuki kina. Na vakanananu ya, de rawa ni toso cake tale mada me datou raica na ikarua ni vakanananu e tiko, a gadrevi me datou bolei kina. Oya na ka me baleta na nodrau digidigi o rau na veitacini oqo. Na nodrau digitaka na ka vinaka mai na ka cala. Kau kila ni levu na gauna eda dau raica tu ga vakaitalanoa na ka erau a vakacabora. Ia eda sega ni raica na vakanananu o koya ka tiko kina, Ni kaya tiko vaka oqo ni sa kevaka eda na vakawilika na wase e 4 ni tukutuku me baleti rau na gone oqo. E tukuni ni sa oti na veisiga eso. E? Sa oti na veisiga eso, qai kaya na iVola Tabu, e rau sa qai lako mai na veitacini oqo me rau mai vakacaba isoro. Qai kaya na tikina e 2, sa oti bogi vica sa kauta mai ko Keni eso na vuata ni vanua me imadrali vei Jiova, ko Epeli tale ga sa kauta mai na ulumatua ni nona sipi ka so na kedra uro. Qai tukuni vaqo, vakadonui o Epeli, sega ni vakadonui o Keni. Ni da raica na duidui ni ka e koya ka mai vakacabori oqo, qo na ivakarau ni, au kaya mada, ni digidigi e rau a cakava, ka da cakava tale tiko ga nikua, baleta na iwasewase e rua ni vakacaba isoro se na ivakarau ni lotu, o koya ka rau cakava na veitacini oqo, se cici mai na ivakatekivu ka na cici tiko me yacova na ivakataotioti. Oya na isoro donu, na isoro e vakadonuya na Kalou ka vakarota me vakacabori, kei na isoro o koya ka nanumi ga me da vakacabora, me vaka e cakava o Keni. Baleta me vaka ni dau teitei, o koya nanuma o koya ni, oi, meu kauta ga na ka au tea. Baleta oya ga na ka e tiko vua ka nanuma me vakacabora. Ia na Kalou e sa biuta tu o koya na ivakarau me muri ena vakacabo isoro. Oya na lami me vakacabori se na manumanu cava ga o koya ka na gadrevi me vakacabori ena vuku ni dra, o koya ka na gadrevi me vakadavei kina. Me vaka eda kila e dusi tiko vei koya na isoro donu o koya ka dusi koya taucoko tu na vakacabo isoro oya. Ia, eda kila na ka e yaco, na nona digitaka o Keni me muria ga na lomana, ka vaka kina o Epeli na nona digitaka na ka dodonu me vakayacora. Ni da raica na vakanananu oqo, oya na ka e donu me da kila tiko ni da vakayacora tiko ena veisiga, e? Eda digitaka tiko ena veisiga na ka dodonu kei na ka cala. E? Ka me vakataki rau ga na veitacini oqo, ka dodonu me da kila ni ka ena yaco kina na noda na vakadonui se na noda na sega ni vakadonui me vakataki Keni. De rawa ni toso cake tale e dua na tikina qori me da raica ga ni vakatotolo na vakanananu o koya ka biu taucoko tiko qori na PowerPoint qori. Me rawa ni da raica na vakasama o koya ka gadrevi tiko me noda. Me vaka ena gauna i Noa, da kila na kena italanoa. Na ituvaki vakaloloma sa lai yacova tu na vuravura. Na Kalou vakataki koya sa laki veivutunitaka na nona bulia na tamata. Ka sa vakarota kina o koya na peteriaki o Noa me cakava e dua na cakacaka, oya me sa taya e dua na waqa, me na rawa ni na vakabulai koya kina, nona matavuvale kei ira kece na ka bula ka na gadrevi me ra vodo kina. Eda raica ena ka e mai yaco oqo, na nona sa raica na Kalou ni sa sega ni dua na vinaka e laurai vei ira oqo. Ia, ni da raica na Kalou dau loloma oqo, e solia e dua tale na gauna balavu, 120 na yabaki me ra vakasalataki tale. Ka cakava tiko o Noa ena gauna vata e veivakasalataki tiko kina kei na kena ta na waqa, me rawa ni vukei ira oqo, me rawa ni ra raica na ka e kaya tiko o koya na qase ka ta waqa tiko oqo e delana oqo, e sega ni dua na ka e bulia ga se nanuma ga vakataki koya me vakayacora. Na ka e vakarota na Kalou oqo vei ira me ra vakayacora, era qai vakawaletaka me vaka eda kila na kena italanoa. Me yacova ni sa lai cava na kena yabaki, na kena vula, na kena macawa, na kena siga, na kena aua, sa sogota na waqa na Kalou. Vei ira kece ka ra vakawaletaka na veisureti oqo, me rawa ni ra cakava kina na nodra digidigi, me rawa ni ra vakabulai, era yali kece. E sega ni via kilai na nodra itutu, na levu ni ka era sa rogoca ena loma ni 100 vakacaca na yabaki, se na cava soti na veivuke era lai cakava ena kena laki tara na waqa i Noa. Na ka e bibi oya na nodra vakasalataki tiko me ra yaco me ra mai vodo i waqa, ka ra sega ni vinakata me ra ciqoma oya. Ra digitaka me ra kakua ni via rogoca na ivakasala o koya ka sa digidigi kina o Noa. Ena ituvaki ni vuravura e tu kina oya, e digitaka o koya me tu ena nona yasana na Kalou, me vunautaka tiko na itukutuku ni veivakasalataki oqo ki vuravura, me yacova na gauna sa sogota kina na Kalou na waqa. Ia ni da raica na Maciu wase 24 tikina e 37, kauta sobu, e mai veivakananumi tale tiko kina na Turaga. Tukuna o koya me vaka na siga i Noa, ena vaka kina na nona lako mai na Luve ni tamata. Na ka e yaco tiko na gauna i Noa, ena kana, na gunu, na vakawati, me veimusmusukitaki me ra vakawati, me yacova na siga e vodo kina i waqa o Noa. Kaya na tikina e 44, tukuni vaqo, era sega mada ni kila e liu e lako mai na waluvu ka kauti ira kece ga. Dina ga e taura e 120 na yabaki na nodra vunauci tiko. Ia se kaya ga na iVola Tabu ni ra sega mada ni kila e liu. Lako mai na waluvu ka kauti ira kece yani. Ka sa tiko kina vei keda na vakanananu levu me rawa vei keda me da raica, me da vakarau tu ko i keda tale ga. Baleta me vaka ga na kena sogo na waqa, na vaka kina na nona lako mai na Luve ni tamata, ni rawa ni da sega ni namaka me vakataki ira ya. Era sega ni namaka me rawa ni dina na ka e kaya tiko na peteriaki o Noa ena loma ni 120 na yabaki. Nodra vakaweleweletaka e yaco kina vei ira na rusa. Kerea ni da rawa ni tosotaki tale. Da raica na ka e tarava, na ka me baleti Eparama, da kila na veika e kilai tani kina na peteriaki tale ga oqo, na parofita, na tama ni vakabauta o Eparama, e? Dina ga, ena vanua e tubu cake tiko kina, susugi kina, sa voleka sara ni sa kawaboko na dina. Ia na Kalou e raica vei Eparama ni o koya oqo e rawa ni na mai yaco me na ligana ki vuravura ena kena vakatetei na veika me baleti koya ena rai ni vakabauta. Ka da kila na kena itukutuku, biuta mai na vanua vinaka e tu kina, nona vale tabarua, na wai katakata, na cava soti e kilai kina o ira na vutuniyau, ka lako mai me vaka nona veikacivi, me lako tani mai na nona vanua kei ira na wekana, ka me lako ki na vanua o koya na solia vua na Kalou. Me laki yacova ni mate o Eparama, e sega ni kila o koya se vanua cava dina o koya e solia vua na Kalou. Baleta e nona vale voli ga na vale laca, ka veilakoyaki tu ga me yacova na gauna e mate kina. Ia ena rai ni vakabauta me vaka eda kila, e yaco kina o koya me wili vakatama ni vakabauta ena iotioti e veivakatovolei e a yaco vua, oya na nona vakaraitaka vua na Kalou me kauta na luvena e dua bau ga me laki vakacabora ena vanua o koya na vakaraitaki vua me vakacabora kina. Da kila na talanoa, na gauna sa yacova kina na ulunivanua, sa kaya vei rau na cauravou o Eparama, drau tiko i ke, keirau na lako yani vata kei na gone ka keirau na lesu tale mai. Eda raica tiko na rorogo ni vakabauta e tiko mai vei Eparama, mai na gauna sara ga e se biubiu mai kina i vale, sa tiko mai kina na vakasama ni vakabauta oqo. Sega ni vinakata o koya me dua me na vakacacana na nodrau veiwekani kei na Kalou. Sega ni via vakayadrata na tinai Aisake, sega ni via vakayadrati Sera o koya. E cakava galugalu ga na nodrau cakacaka, e nodra vinakata me kua tale ni dua na ka e vakasugusugu ena veivakaroti sa biuta mai vua na Kalou me na vakayacora. Dina ga e lako tiko ena loma ni tolu na siga, nanuma o koya de na rawa ni na vosa koso mai vua na Kalou me vakalesui koya tale ni sa raica na nona sa lako tiko. Sega, me yacova na nodrau sa laki tuvana oti na vatu. Sa kaya na gone, Ratu, sa tu qo na buka, sa tu qo na buka sa waqa, i vei na isoro? Dina ga e se kaya tiko vua o Eparama, na Kalou ena vakarautaka. Ia ni sa laki yacova ni sa tuva oti na buka, sa qai vosa vakadodonu vua o Eparama, sa qai kaya vua, na luvequ, ena tolu na siga sa oti a vosa kina vei au na Kalou, o iko mo sa na mai wili vakaisoro. E a rawa ni dro na gone qo. Sa qase vakasivia o Eparama, sa gone tagane kaukauwa mai na gone qo, sa tini vakacaca na nona yabaki. Ia me vaka na nona gone dau vakarorogo ena nona tuberi vakavinaka mai ena loma ni matavuvale, e a solia na ligana me vesuka o tamana, vakotori koya, taura mai nona isele me sa suaka na utona. Sa qai rogo na domo ni agilosi ena nona kaya mai, Eparama, kakua ni cakava e dua na ka ca vua na gone. Niu sa qai kila ni ko sa rerevaka na Kalou, ni ko sa sega ni bureitaka vei au na luvemu, na luvemu e dua bau ga. Daru ni raica ena iVakatekivu wase 22, ena tikina e 12 me yacova na tikina e 14, na iyaloyalo ni tukutuku e talanoataki tiko vei keda. Ia na vakasama levu o koya ka tiko kina, ni o Eparama e digitaka na vakabauta, ena rai ni vakabauta me sa i koya oqo na yavu me vakadabera tu kina na nona vakabauta na Kalou. Dina ga, e kila tu o koya ni cata na Kalou na nodra vakamai se na nodra vakacabori ena buka o ira na gone. Ia e sega ni via taroga e dua na taro o koya. E vakarorogo ga vua na Kalou. Ni kila o koya kevaka sa rawa ni solia vua na gone oqo, o koya ka gone ni vakabauta, ni sa mai basika ena gauna sa sega ni dodonu kina me basika e dua na gone ena dua na matavuvale, ena rawa tale ga vua me kauti koya lesu mai ena gauna, se ena gauna sa na vakacabori kina. Kevaka sa na mate sara mada ga, e rawa ni vakabula tale na Kalou. Ke sega, ena rawa tale ni cakava e dua na cakacaka mana na Kalou me ena vuku i Aisake. Ia na Kalou e a doka na nona vakabauta, ka da kila mai na ulunivanua o Moraia sa yaco kina o Eparama me tama ni vakabauta, ena nona sega ni bureitaka na ka mosimosi duadua vua, sa i koya na luvena o Aisake. Ni da raica na vakanananu oqo, i kemuni na veiwekani tiko, da raica ena itukutuku ni agilosi e lewe tolu, na imatai ni tukutuku ni agilosi o koya ka vukataka tiko na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, e tekivutaki tiko ena wase e 14 oya na tikina e 7, ena vosa oqo, rerevaka na Kalou ka vakarokoroko vei koya ni sa yaco na gauna me lewa. Na rerevaka na Kalou oqo e vakaraitaka o Eparama ena iyaloyalo ka da rogoca tiko ena iVakatekivu wase 22. Oya, ena nona sega ni bureitaka vua na Kalou na ka mosimosi duadua ena nona bula. Na nona rerevaka na Kalou oya ena nona muria vakaoti, lomana vakaoti na Kalou, ka lailai na nona lomani Aisake na luvena, o koya ka kau mai me mai vakacabora. Vei keda eda tiko ena yakavi nikua, oya na itukutuku ka na gadrevi me vunauci kina o vuravura. Baleta na Kalou e vinakata na lomada meda solia vua. O koya na ka mosimosi duadua vei keda, ka ivalu levu tale ga eda valuta tiko ena veisiga. Ena ivalu ni noda valuti keda tiko. Ka sega tiko kina ni rawa ni vakayagataki keda vakaoti na Kalou ena vuku ni tikina oya. Ia ena vakanananu oya, nuitaka ni na rawa ni na vukei keda tiko kina na Kalou. Eda raica na lewe ni matavuvale tale ga ni Eparama o Loti. Ka na raica ena ikarua ni, ena ikaono ni slide e tiko i keri. Na nona cakava tale ga na digidigi. Me vaka eda raica ena iVakatekivu wase e 13, tikina e 10 me yacova na tikina e 11, e? Da sa na rika yani qo vei Loti ena nona digidigi. Ka da kila na nona a solia vua o Eparama na imatai ni digidigi. Dina ga e rawa ga ni a vakarota ga o Eparama vei Loti, lako iko i sana qo, au sa lako i sana qo. Ia ni da raica na ivakarau ni Eparama, vakarau ni yalomalumalumu e tu vua, na nona sega ni vakaliuci koya, eda raica kina na nona solia na galala vei Loti me digitaka. Sa na mawi se sa na matau, buca se veidelana, lewa kina. Ia ka da kila na digidigi e cakava o Loti, ka da kila tale ga na revurevu ni digidigi oya. Vakaleqa na nona matavuvale. Ka da raica ni biu tiko kina e dua na tikina vakataki koya ena iVola Tabu, ena Luke wase 17 ena tikina e 32. Nona kaya tiko na Turaga o Jisu, mo nanuma na wati Loti. Na leqa e laki yaco ena matavuvale ya, ka laki yaco kina me duru masima koso na marama oqo, e vu vakalevu mai na digidigi e a cakava o Loti. Ena nona raica ga na uciwai, na co drokadroka, buca, vaka kina na nona raica ni voleka ina koro levu. Sega ni na dredre vua na veika ena gadreva me rawa ni volivoli se cava tale na ka o koya ka da dau vinakata me volekati keda tiko kina. Na vanua ni veivoli vaka oya, e a digitaka o koya na buca. Ia na digidigi oya, ka da kila ni yaco me vakayalia kina e rua na luvena mai Sotoma, na watina ena veimama ni gaunisala. Ka laki yaco kina e dua na ka vakaloloma ena vukudratou ena ulunivanua ni ratou sa laki tiko vakaveitamani. Ka yaco tu kina o rau na luvena me rau mai tina tu, ka tama tu ni rua na matanitu, ka rau mai vakaseuta sara ga vakalevu na nodra bula o ira na Isireli, o rau na Amoni kei na Moapi. O koya ka rau sucu mai vei rau na luvei Loti yalewa oqo, ka wili vakatamadrau kina o koya. Ia oya e so na iyaloyalo ni vakasama ka tiko, ka vaka da raica na ikavitu ni vakasama e tiko na Josua, nona kacivi ira me ra digidigi o ira na tamata, me vaka eda raica na vakanananu ni noda ulutaga raraba e tiko, choose you this day. Oya na ka ka kaya o Josua vei ira na Isireli ena siga oya, nona sa raica ni sa tekivu curu vakamalua tale tiko mai na nodra itikotiko ena ivakarau ni bula mai na tai kadua ni uciwai. Ka sa raica o koya ni sa tekivu me vaka me vakabulai tale tiko mai se vakayadrati na ivakarau ni qaravi Kalou lasu oqo. Sa yaco kina me veivakasalataki, veikacivi kina vei ira o Josua me ra cakava na nodra digidigi. Baleta kevaka era sa sega ni vinakata me ra qaravi Jiova tiko, ia era digitaka o cei me ra qarava. Tukuna o koya, o yau kei iratou na noqu matavuvale, keitou na qaravi Jiova. Au kila ni sa donu me toso tiko na nodatou slide, e? Sa mai tarai Josua oya, ka tarava mai o ira na Isireli, au sa na rikagata ga ni vakatotolo ni bera niu na qai lai soqona na vakanananu o koya ka tiko, me rawa ni da na raica na vakasama o koya ka tauri tiko mai kina na veivakanananu oqo. O ira na Isireli, da raica na kedra itukutuku ena Dauveilewai wase 2 tikina e 12, oya era sa biuti koya, o koya ka kauti ira mai na vanua ko Ijipita, e? Lomani ira na tu vakabobula era tu kina, kauti ira tani mai. Ia era sega ni kauwaitaka o ira na Isireli na ka era cakava oya, ena nodra muri ira tale na veikalou tani eso. Me vaka eda raica mai vosa tiko kina o Ilaija ena iMatai ni Tui wase 18 ena tikina e 21, ena nona bolei ira tiko ena vakanananu vata ga o koya ka ra bolei kina, ka tiko ena Dauveilewai wase 2 tikina e 12. Oya se vakacava na kena dede e nodra na tu ena buca ni digidigi, ka ra sega ni tu me ra yalodina sara vakaoti vua na Kalou. Me vaka eda raica na ka oqo mai yaco tiko ena ulunivanua o Kameli. Na imatai ni ka e a cakava o Ilaija ena nona vinakata me ra cakava rawa na nodra digidigi. Oya, kevaka e Kalou o Jiova me ra qarava, kevaka e kalou o Peali me ra qarava. Ia ni da raica na ka e yaco kina, e sega ni dua vei ira e a yaco me cavuta na ikalawa ki na dua vei rau na yasana oqo. Ia ni da raica na vakanananu oya, na vakanananu oya e cici sobu tu mai ena veitabagauna ka da raica na iotioti ni soqosoqo lotu e mai vosa tiko kina na iVola Tabu, na isoqosoqo lotu mai Leotisia, eda mai raica tu kina na veimama. Ko na vakasama vaka-Leotisia, o koya tiko tale ga na ulunivanua Kameli. Era dabe tu ena dela ni bai, era sega ni lutu tu ena dua na yasana vakaoti. Sa qai da raica na vakanananu o koya ka vosataki tiko kina, vosataka tiko kina na iVola Tabu na ka me baleti Ilaija. Ka tiko ena ivola ni Malakai na wase 5, na wase 4 tikina e 5 kei 6. Ni se bera na siga rerevaki i Jiova, ena lako tale mada mai ko Ilaija. Na ka ena mai cakava o Ilaija, oya ena nona mai cakava na veisau. Gone vua na tamana, tamana vua na gone. Ena mai cakava o koya na vakanananu o koya eda dau bolei tu kina na levu na gauna. Oya na vakasama ni revival and reformation. Oya na itukutuku vaka-Ilaija, na noda vakabulabulataki ka me yaco me da veisautaki. Na vakanananu ya ni raica o koya ni sega ni mana na nona kacivi ira na Isireli me ra cakava na nodra digidigi, sa qai biuta yani o koya e dua na vakatutu, oqo na ka me caka. Tuva na vatu na buka, musumusu na isoro, biu ena dela ni buka, ia me kua ga ni dua na buka me vakawaqari. Koya ga e qai vakawaqara na Kalou na nona icabocabo ni soro, oqo ga na Kalou dina. Ni tuvana yani o koya oya, sa ra qai yavavala o ira na Isireli, o koya ka ra sega tu ni cakava e dua na digidigi. Sa ra tekivu me ra vosa, o, e vinaka. Sa ra tekivu me ra yavavala, sa qai caka na ka oya a soli vei ira na Peali, me ra cakava na nodra digidigi, me yacova na gauna sa cava kina na nodra gauna. Sa qai cakava o Ilaija na ka o koya ka gadreva tiko vei ira na Isireli me ra digitaka. Oya nona kauti ira voleka mai, kakua ni toro mai. Sa ra qai toro mai. Na ka sa qai cakava oya, nona sa qai vakavinakataka na icabocabo ni soro o koya ka sa talaraki makawa tu. Tiko kina levu na lesoni ka rawa ni da vulica tiko ena digidigi eda cakava tiko ena veisiga. Dua oya me rawa ni da digitaka vakaoti ena yasana me da tu kina vata kei na Kalou. Na noda tu vakarau tale ga me da toro mai vua na Kalou ena gaunisala kece ga era da toro kina vua, me vaka na isolisoli sa qai kumuni oti ga oqo. Oya eso na gaunisala e vakatara na Kalou me rawa ni da cakacaka vata kina se da toro vata kina. Ia na ka oya e yaco na nona sa kacivi ira o Ilaija na Isireli me ra toro yani. Na ka sa qai cakava vei ira, tuvana vakavinaka na vatu, sa qai bolei ira me ra kauta mai na wai. Sa tolu veimama na yabaki sa sega tu na wai. Sega ni macala e mai kau mai vei na wai o koya era kauta mai. Ni kau mai na saqa wai oqo, e va e lako ga mai, tukuna o koya ni sovara. Sova ina icabocabo ni so. Vakatolutaki na kena sovari na saqa wai oqo, e sa vuabale na icabocabo ni soro. Sa luvu sara tu ga na vatu, na isoro, na ka kece. Sa luvu. Sa qai masu o Ilaija. Ka tukuni sa qai lutu mai na buka waqa ka kama, vakama na isoro, na kena vatu, na kena buka, e yaco me dra mica kece, mamaca na wai oya. Ka ra sa qai yaco me ra vakadeitaka o ira na Isireli na nodra digidigi me ra digitaka na Kalou. Ia da raica, kemuni na veiwekani, e levu na vakanananu wasea tiko yani oqo. E tiko ena kena veilesoni lelevu ka rawa ni da na tautauri tale kina ena vuku ni digidigi o koya ka gadrevi me rawa ni da vakadeitaka na digidigi, mo vakadeitaka rawa nikua, me vaka eda rogoca tiko, me vaka ga e kaya tiko Josua ena nona ivola na wase 24 ena tikina e 15. Choose you this day whom you will serve. E? Digitaka nikua se o cei mo na qarava. Dina ga o ira na Isireli ena gauna era kacivi tiko kina, era tu ena veimama. Sega tu ni ra digidigi vakaoti. O Tevita, da kila na kena itukutuku, o koya ena tiko mai lomalagi, e dua e kaya na Kalou ni tautauvata kei koya na yalona. E? Tamata e vaka na lomana. Ia e dua, ni dau kau cake mai na kena itukutuku, e rua ga na itukutuku lelevu e dau basika mai vua. E? Dua, oya na ka ga me baleti Koliaci. E? Kena ikarua na ka me baleti Paciseba. E sega ni tukutuku rogorogo vinaka na itukutuku oya. Na ivalavala ca e lako curuma o Tevita, sa dodonu ga me mate kina. Ia eda kila o koya a qai digitaka me veivutunitaka na nona ivalavala ca oqo, ka yaco me ciqomi koya na Kalou ena nona vakatusai koya vakaoti. Me vaka eda lai raica e tiko ena Same 51 ena tikina e 10, na nona kerea o Tevita me bulia vou sara ga na Kalou na lomana. E? Me veisautaka sara ga na lomana. Ka da raica ena vakanananu oya, oqo na ka e gadreva na Kalou vei ira kece ka na rairai vakataki Tevita beka na nodra bula. Levu na irogorogo lelevu era rogo kina. Levu tale ga na veika e rawa ni lutu sobu sara kina na ivakatagecegece ena nodra bula. Ia na Kalou, me vaka e sega ni vinakata me mate e dua na tamata, e tu vakarau ka biuta tu o koya na ivakamacala ni imatai ni Joni wase 1 ena tikina e 9, me rawa ni da vakayaloqaqataki kina. Kevaka eda mani yaco me da tacori ena ivalavala ca cava ga, kaya tiko na tikina oya, o koya sa vakatusa na nona ivalavala ca, sa yalodina ka yalododonu ko koya me bokoca na nona ivalavala ca ka vakasavasavataki koya mai na ka kece ga e sega ni dodonu. Tevita ya a ciqoma oya. E a kila o koya ni oya na gaunisala duadua ga e rawa ni ciqomi kina na nona veivutunitaka na nona ivalavala ca, me vaka na nona sa laki vosa vua o Necani na parofita ena italanoa ka sa yaco me ciqoma o Tevita. Ikatini vakasama na ka me baleti Solomoni, au kila na ka me baleti koya, eda kila vakavinaka na ka e yaco ena nona digidigi o koya ka laki yaco me vagolei tani kina mai na nona yalodina vua na Kalou ena vukudra o ira na watina o koya ka ra laki vagolea tani na lomana, mai na nona dinata tiko na nona Kalou, o koya ka digitaki koya ena itutu cecere, solia tale ga vua na galala me digitaka na cava ga e vinakata me kerea vua na Kalou. Ia da kila na ka e mai yaco vua ena nona mai vagolei tani ena nona digitaki ira na marama o koya ka ra qai yaco me ra vakavuleqa tale vua. Vei keda oya na vakanananu e tiko me da qarauna na noda voroka na ivakaro ni Kalou o koya ka biuta tu na ka me baleta na bula vakawati. Me vaka da raica e vosa tiko kina vakabibi na vada ena yasana oya, me vaka ga na nona vosa tu na Kalou ena nona ivola vei ira na Isireli, dou kakua ni kauta mai e dua na kai matanitu tani me ra mai watina na luvemudou. Ia nikua eda raica ena vuku ni veika sa mai curuma tu na noda ilakolako, sa da sega kina ni vinakata me da vakarogoca se muria eso na ivakarau vaka oya, ka da raica ena bula nei Solomoni, o koya na tui vuku rogo duadua beka o koya ka vosa kina na iVola Tabu, ni yaco me vakacalai ena vuku ni nona digitaka cala na ka me baleti ira na marama koya ka ra yaco me ra mai watina. Jisu na ivakarau vinaka duadua ni digidigi, me vaka eda raica na ika11 ni slide e tiko, oya na vakasama o koya ka tiko kina. Ni o koya e sega ni vakararavi, nuitaki koya ena dua na ka. O koya e vakararavi vakaoti vua na Kalou kei na nona vosa. Me vaka eda kila, na nona yaco me qaqa vua na tevoro, e qaqa mai na nona vakayagataka tiko, me vaka eda raica na tikina e 10 ena Maciu wase 4, ni sa volai. Qo na ka eda kilai kina, o kemuni na veiwekani, e kilai kina na lotu oqo, qo na lotu vakaivola, people of the book, e? Eda kilai ni da taura tiko na vosa ni Kalou me o koya oqo na yavutu ni noda ilakolako kece ga. Baleta oqo ena rawa ni na vukei keda, me vaka da raica na ikarua ni Timoci wase 2 tikina e 19. E kaya tiko na tikina oya, na yavutu, na yavu dei ni Kalou sa tu dei ga. E? E ya na ka e dodonu me da kila tiko. E sega ni veisau na Kalou, me vaka da raica ni mai tini na ivola ni Malakai, e mai vakaraitaka tiko na parofita ni Kalou oqo e sega ni dau veivukiyaki. Ena ivola ni Jemesa na wase 1 eda raica kina ni Kalou oqo e sega mada ga vua na iyaloyalo ni veivukiyaki. Na Kalou e tu dei tu. Ia e kaya tiko na tikina oya, na ikarua ni Timoci wase 2 tikina e 19. E yavu dei ni Kalou sa tu dei ga, e kilai ira na nona tamata na Kalou, e kilai ira tiko na nona tamata na Kalou. Iko vata kei au e kilai ira, kilai keda vakavinaka tiko na Kalou ni da nona tamata. Ia na ivakaro e biuta o koya me rawa ni da digitaka tiko oya me da lako tani mai na ivalavala ca. Oi keda kece ga ena ivakadewa vakaviti, keda kece ga sa da cavuta tiko ena yaca i Jisu. E? Na kena vakadewa vakaperitania, those who are named after the name of Christ. Raica, o ira era vakatokayacataki ena yaca i Karisito. E? Nikua eda wili taucoko ga vakalotu vaKarisito. Ia na lotu vaKarisito eda dodonu me da kila ni da sa vakatokayacataki ena yaca oqo ena gauna eda papitaisotaki kina. Na yaca oqo e sa dodonu me bulataki tiko ena noda bula. E? Oya na vakasama ka vosa tu kina na apositolo o Joni ena imatai ni nona ivola ena wase 2 ena tikina e 6. O koya ka kaya tiko vaka oqo, o ira kece ga era kaya ni ra sa tu vata kaya, e kilikili kaya me ra ia na ivalavala sa vaka na nona ivalavala. Oya na lotu vaKarisito, e? That is Christianity. Na noda bula tiko me vakataki Karisito, se da lako tiko vata kei koya ena vanua kece ga e kacivi keda kina. Tikina karua, na cauravou vutuniyau, me vaka da kila na kena italanoa tiko na Maciu 19. Na nona leqa o koya. Na dina ga sa raica o koya na veika e cakava tiko o Jisu, sa tarai kina na lomana, ka sa vinakata o koya me sa mai muri Jisu. Ia, eda kila na nona leqa, ni sa tukuna vua o Jisu na ka me cakava. O koya qai raica na ka e taukena tu ni sa rui levu, ka sa rui bibi vua oya, ka da kila na kena itukutuku ni a lesu ena mata rarawa se na yalo rarawa, ena vuku ni kena na nona gadrevi me rawa vua me biuta tani o koya na itatarovi, o koya ka na rawa ni na vakaleqa na nona ilakolako ena bula oqo ka na sogoti lomalagi tale ga vua. Vei keda, au vakabauta ni levu na ka e rawa ni da vuli kina mai na italanoa me baleti koya na cauravou vutuniyau oqo. E? Jisu e kaya vua, e dua ga na ka sa vo vei iko. E rawa ni vaka tale ga kina o ikeda, rawa ni dua ga na ka e vo tiko vei keda, ka rawa ni vakataki koya na gone oqo na nona iyau, ka na rawa ni na tarovi keda ena noda rawata me da muri Karisito vakaoti ka na rawa ni yaco sara ki na nona matanitu. O iratou na tisaipeli, me vaka da raica ena Maciu wase 4, tikina e 19 kei na tikina e 20. Eda raica tiko kina na ka e yaco ena gauna sa kacivi iratou kina o Jisu. Ni da raica, e kaya tiko na kena ivakadewa o koya ka tiko ena nodatou papa ni vunau. E kaya tiko na tikina oqo, and they straightway left their nets and followed him. Ena gauna vata ga e kacivi iratou kina o Jisu, eratou sa digidigi sara ga me ratou muri koya. Biu laivi na nodratou lawa, nodratou waqa, o tamadratou, eratou sa muri Jisu. Eratou digitaka me ratou muri koya. Dina ga ena loma ni tolu veimama na yabaki eratou mai vuli tiko kina, cabe siro tiko nodratou bula. Me yacova ni sa laki oti na 10 na siga ena itaba vale e cake, sa yaco na veisau, ka ratou sa yaco kina me ratou muri koya vakaoti. Ka da kila ni ratou yaco kece me ratou vakamatei ena vuku ni nodratou muri Karisito. E dua ga ka nanumi tale ga me vakamatei o Joni, e a qai yaco me bula o koya me yacova na gauna ga sa qai qasi kina, sa qai mate. Ena nona vakatara tiko na Kalou vua me rawa ni bula tiko ga, me rawa ni cakava na iotioti ni cakacaka ena kena volai na iotioti ni vola ni veivakasalataki ena vukuda se na vuku i vuravura. Pailato tiko ena Maciu 27 oya, na digidigi e a cakava. Da kila o koya e tukuni tiko ena vakanananu koya tiko qo, e vakapolitiki tiko na nona digidigi, e. Baleta o koya e rui nanuma vakalevu na nona itutu. Dina ga, e sa kila vakavinaka o koya o Jisu e sega ni dua na cala me rawa vua me na totogitaki koya kina. E sega ni dua na cala me beitaki me rawa ni vakawai tiko, me rawa ni da kaya ni rawa ni dei na veibeitaki ya ena vukuna, me rawa ni mate kina. Ena nona sa raica ni sega ni rawa ni rawa na nodra vakasama o ira ka ra mai veibeitaki tiko, ni ra sa vinakata tiko ga me vakoti kina kauveilatai. Da raica na itukutuku e tiko ena tikina e 24 ena Maciu 27 qo. Ena nona via vakamatavinakataki koya, sa qai kacivi kina e dua na pese ni wai me mai vuluvulu ena matadra o ira. Da raica ena vakanananu o koya ka rawa ni tauri eke. Ena nona nanumi koya ga vakataki koya, sa mai via vuluvulu kina na matadra o ira ka ra veibeitaki tiko qo, me sa rawa kina ni nanuma me sa na dodonu kina o koya ena vakatulewa e cakava, ena nona sa vuluvulu vei ira ka me ra sa rawa ni donu na ile era kauta tiko mai. Ia na vakasama levu e tiko tale ga ena vakanananu qo, rawa ni da kauta mai vakavoleka vei keda ena digidigi e rawa ni da cakava ena vuku i Jisu. Me vaka ga e a tarogi ira tale ga o Pailato se cava na ka me cakava vei Jisu. Ia o ira era sa kacivaka ga me vakoti kina kauveilatai, sa mai vuluvulu kina o koya. E rawa ni da vuluvulutaki Jisu tale tiko ga ena noda bula. Ena veika eso e rawa ni da vakaitavitaki kina, ka da vinakata ga me vinaka ga vei keda, ka me rawa ni da na donu kina se rairai vinaka kina na matadra na tamata, me vaka e a cakava o Pailato qo ena nona mai vuluvulu tu me rawa ni ubia tu na gagadre dina ni lomana, ena nona rerevaka na ka ena rawa ni na yaco ke ra na vakatukutukutaki koya vei Sisa, ka na rawa ni kau tani vua na nona itutu vakacakacaka kei na veika eso ka rawata tiko. Sa mani taura vakabibi ya o koya, ka sa rawarawa vua me vuluvulutaki Jisu tani mai vua, ka me laiva ga me mate, me rawa ni vinaka ga o koya. Ia tiko kina na vakanananu me vaka au sa vakaraitaka tiko vei keda, me rawa ni da na qaqarauni kina, ni na rawa ni da cakava eso na vakatulewa me vakataki Pailato, ena vuku ni noda nanumi keda ga kei na ka me baleti keda. Ratou na iapositolo, da raica ena Cakacaka wase 4, na nodratou yaloqaqa. Ka ratou sega ni vinakata me ratou datuvu se me ratou vakayalolailaitaki vakarawarawa ena nodratou vunautaki Jisu tiko. Ka da raica ena vakatutu eratou biuta ena Cakacaka wase 4 tikina e 19, ka vaka kina na Cakacaka wase 5 tikina e 29, ena nodratou vakaraitaka ni kilikili kei iratou me ratou vakarokoroko ga vua na Kalou, ia me kua ga vua na tamata. Paula ena Cakacaka wase 9 tikina e 6, da raica kina na digidigi e cakava. Taro kina o koya ena gauna sa rarama kina na gaunisala sa rau sota kina vata kei Jisu, a cava meu cakava? Koya na taro oqo e a qai tukuni vua na kena isau, na ka me na cakava kei na cakacaka e sa lesi kina. E digitaka tu o Paula me yacova sara ni sa gutuva na domona se na uluna na guillotine, ka mate kina. Baleta e sega tale ni dua na ka vinaka duadua vua, me vaka na nona digitaka o koya me kakua tale ni dua na ka e kila na taudaku kei Karisito. Jisu ga kei na nona lauvako ena kauveilatai, ka vakabauta o koya ka sa vakaraitaka tale ga ni rau sa lako vata, lauvako vata kina. Da raica na Vakaibalebale wase 3, tikina e 5 kei 6, na vakasama ni yavu ni noda vakatulewa se na noda digidigi ena veisiga, e? Me vaka e vosa tiko kina na Vakaibalebale wase 3, ena tikina e 5 kei 6 ya, kau vakabauta ni tiko kina e dua na itukutuku ka na vinaka meda rogoca na kena wiliki yani ena kena ivakadewa vakaviti. Mo vakararavi vei Jiova ena vu ni yalomu, ka mo kakua ni vakararavi ki na nomu yalomatua. Mo vakarogotaka vua na nomu sala kece ga, ia ena vakadodonutaka na nomu ilakolako ko koya. Ena vakanananu oqo au via bolei keda tiko kina ni oqo na gaunisala vinaka duadua ni noda vakadabera kina na noda digidigi. Oya meda vakarorogotaka tiko vua na Kalou na noda sala kece ga. E? O koya sa na qai cakava na nona cakacaka ni raica koya na noda vakararavi vua ka laivi koya me lewa na noda ilakolako. Oqo na digidigi vinaka duadua e rawa ni da vakayacora ena veisiga ena ilakolako ni bula oqo. Jemesa ena wase e 1 tikina e 5, vosa tiko kina ena ka me baleta na noda digitaka meda vukei. Lailai beka vei keda na vuku, cauravou kei na gone yalewa, gone vuli, vakarorogo tiko. Kaya tiko na tikina e 5 oya, ni kevaka e lailai vei keda na vuku meda kerea vua na Kalou. Ena solia vakaidina o koya, sega ni dau veivakadiridaini. Ni raica o koya na noda vinakata meda vakavukui ena veika ka rawa ni vukea na ilakolako ni noda bula vinaka ena ilakolako ni bula oqo, ka vakabibi na kena rawa ni na yaco me vukei keda na noda vakavukui ena veigaunisala cava ga, vakavulici ena iVola Tabu se na veituberi o koya ka na veiliutaki kina na Yalo Tabu. Ni da kerea vua na Kalou, ena rawa o koya me na vukei keda me rawa ni da na digidigi donu, ka rawa ni da na digitaki Jisu, ka da na yaco me na rawa ni da na biuti vuravura tani. Joni 3:16, da raica tiko kina na vakasama levu ni nona lomani iko, lomani au na Kalou. Me vaka eda raica tiko ena vakasama ka da raica tiko, e? Ia na ka levu o koya ka tiko, ka me vaka da raica ena vakanananu ni Roma 12:2, na vakasama ni noda rogoca na vakamamasu e cakava tiko na Kalou. Me vaka e vosa kina o Paula, koya oqo i kemudou na veiwekani ena vuku ni nona loloma vakavuqa na Kalou, ka koya au sa vakamasuti kemudou kina mo dou solia na yagomudou me imadrali bula, me savasava, me vinaka, me nomudou isoro vakayalo. Me vinaka vua na Kalou me nomudou isoro vakayalo. Vei ira na Isireli, ni dua na isoro sa kau mai, na isoro ya na sega ni lesu bula, sa na mate ga. E? Ni sa tui mai dua na sipi se pulumakau me laki vakacabori, ena sega ni lesu bula tale na manumanu ya. Ia, ena rai vata oya, ena tikina e 2, ena Roma wase 12 oqo, e vinakata tiko kina na Kalou vei keda me rawa ni da sorovaki keda me da imadrali bula. Me vaka ga na imadrali o koya sa dau tuberi me laki vakacabori ya, o i keda tale ga me da sorovaki keda me vaka ga na imadrali ya. Me da sa mate vakaoti ka me da kakua ni bula tale. Me da sa vakalaiva na Kalou me vakatulewa vei keda na noda ilakolako kece ga. Me vaka e kaya tiko na vakanananu oqo, me rawa ni vakavuya na noda vakasama, ka me rawa ni da vakadinadinataka na ka e dodonu, e vinaka, me rawa ni na ciqoma kina na Kalou na noda isoro se na vakacabo isoro eda cakava vua ena kena soli vakaoti na noda bula vua. Ena vakanananu ya e gadrevi me da mai tinia tiko kina na vakanananu oqo, me ke rawa ni da raica na ka e vosa kina na vada ena nona ivola na Counsel to Parents, Teachers and Students, ena drau ni pepa e 169, ena vakanananu ni digidigi eda vakayacora tiko. Tukuna o koya ena ivakamacala ka tiko, tukuna o koya, "Today the world is mad." Nikua e sa lialia tu na vuravura. "And insanity is upon men and women and is hurrying them to eternal ruin." E dua na tauvimate sa tauvi ira tiko na turaga kei na marama, ka sa vakusakusataki ira tiko yani ki na rusa tawamudu. "Every species of indulgence prevails." Na ivakarau kece ga ni valavala vakaveitalia, e? Vakarau ca, ka da lomana vakalekaleka ga, se dau lekaleka ga noda lomana, e sa vakasinaiti tu kina na tamata. Ka sa yaco me ra vakarorogo kina na tamata, ka ra sa sega ni vinakata me ra vakarorogo ki na veivakasala eso, and that they will not listen to warning or appeals. Sa sega ni rawa vei ira me ra vakarorogo kina, me vaka da rogoca na veivakasala eso ka ra soli tiko mai na vukudra eso ka da raica tiko na kedra itukutuku ena gauna i Noa, 120 na yabaki e soli tiko vei ira. Ia era sa tauvimate tu ni sa ca taucoko tu ga na nodra vakasama ena veigauna, sa sega ni rawa kina vei ira me ra vakarogoca na ivakasala oqo. Ni sa qai vosa tiko na yalo ni parofisai e kaya tiko na kena ikuri, "The Lord says to the people of the earth, choose you this day whom you will serve." Ia na Turaga e vosa tiko ki vuravura raraba vei ira na tamata, dou digitaka nikua o cei mo dou na qarava. All are now deciding their eternal destiny. Vei keda kece eda sa cakava tiko na noda digidigi me baleta na noda veika tawamudu. Men need to be aroused to realize the solemnity of the time. E dodonu me ra vakayadrati na tamata me rawa ni ra vakila na bibi ni gauna. The nearness of the day when human probation shall be ended. Oya na kena sa volekati keda mai na gauna me sa na sogoti vakadua kina na gauna kerei o koya ka se soli tiko vei keda. God gives no man a message that it will be 5 years, 10 years, or 20 years before this earth's history shall close. E sega ni solia tu na Kalou e dua na gauna, 5 na yabaki, 10 se 20 na yabaki, me sa na qai oti kina na gauna e se soli tu qo vei keda. E kaya tiko na itukutuku, "He would not give any living being an excuse for delaying the preparation for his appearing." E sega ni solia o koya e dua na gauna vei ira na tamata me rawa ni ra na vakaulubaletaka kina se vakaberaberataka kina na nodra vakarautaki ira ki na nona rairai tale mai. He would have no one say, as did the unfaithful servant, "My Lord delayeth his coming." E sega ni vinakata o koya me na rawa ni na dua me na tukuna, me vaka e tukuna o koya na dauniveiqaravi sega ni yalodina oqo, na noqu Turaga sa vakaberaberataka na nona lako mai, ka sa yaco kina me bula vakalialia ka vakaveitalia, ka sega kina ni bulataka na ivakarau ni bula e gadrevi vua vakadauniveiqaravi. Everyone who claims to be a servant of God is called to do his service as if each day might be the last. Vei keda eda tiko ka da sa wili tiko vaka nona dauniveiqaravi na Turaga, e kacivi keda tiko ki na nona cakacaka, ka gadreva vei keda me rawa ni da taura na veisiga yadua eda veiqaravi tiko kina, me sa vaka ga sa iotioti ni noda siga oya. Ka via bolei keda tiko kina ena yakavi nikua, ni bera ni da na tinia tiko na noda itukutuku ena yakavi oqo. Oya me rawa vei keda me da raica ka vakamacala ka tutaka vakaukauwa vakatotolo sara na nona sa voleka ni rairai mai na Turaga ena veiyawa ni lomalagi ena kaukauwa levu kei na lagilagi. Ka kaya tiko na vada, "Put not off that day." Kakua ni biliga tani tiko na siga oqo, ena kena vakamacalataki tiko na itukutuku oqo. Ia oqo ena gadrevi kina na digidigi oi kemuni na veiwekani. Ka sa dodonu kina vei keda me da digitaka nikua o cei me da na qarava. Kevaka eda sa solia na noda bula vei Karisito, na kalougata e noda ya ni da na cakacaka vata kei koya. Me vaka e kaya tiko na vakasama ni yalo ni parofisai, ni ra na ca ko ira kece ga era na saga me ra vagolea tani na vakasama mai na cakacaka oqo, ka ra vakaleqa e dua na bula ena nodra wasea vei koya na itukutuku se na ivakarau ni bula, ka na vakalutuma sobu kina na nona nanamaki se na ivakarau ni nona wawa. Vei keda eda vakarorogo tiko ena yakavi nikua, na itukutuku ni noda cakava na noda digidigi ena vuku i Karisito e gadrevi me da cakava nikua. Baleta ni mataka e sega ni nomu, da sega ni kila se da na raica na siga ni mataka se sega. Ka levu e gadreva tiko na vakanananu oqo vei keda ena yakavi nikua, me da digitaka nikua o cei me da qarava. Sa da rogoca mai na veitukutuku eso me baleti ira era cakava na nodra digidigi ena veigauna sa oti. Na Kalou e vinakata vei keda eda tiko ena yakavi nikua me da cakava na noda digidigi ena vukuna. O Jisu e a mai vakayacora vakavinaka na inakinaki ni nona lako mai. Nona sa digitaka o koya me sa guilecavi koya vakataki koya na nona itutu, na veika e vakaivotavota kina vakalou. Ka sa digitaka o koya me mai keda isosomi, me sa mai tokara na yago vakatamata, sega ni tokara wale ga vakatikina ena 33 veimama na yabaki. E tokara, e sa digitaka me tokara ka me tawamudu. Au sa nuitaka ena yakavi nikua ni na rawa ni na vakayadrati keda me rawa tale ga ni da cakava noda digidigi vua, me da na vakayacora vakaoti vakavinaka na nona gagadre. Oya me da soli keda vakaoti me vaka na vakamamasu. Vosa tu kina o Paula oya na Roma 12:2. Koya oqo au sa vakamamasu kina vei kemudou na veiwekani, ena vuku ni nona loloma vakavuqa na Kalou, dou solia na yagomudou me imadrali bula, me savasava, me vinaka vua na Kalou, me nomudou isoro vakayalo. Me vukei keda na Kalou ena vakanananu da mai bolei tiko kina ena yakavi nikua, ka me rawa vei keda me da lomani koya vakaoti, o koya ka lomani keda, ka lako mai, ka mai tautauvata kei keda ena veiyasa ni bula kece. Me vaka da raica e vosa tiko kina na iVola Tabu, ni mai lewe ka dra vata kei ira na gone, me rawa ni yaco tale ga me mate, me vakamalumalumutaki koya kina o koya e lewa na mate na tevoro, me vaka e tiko na Iperiu wase 2, tikina e 14. Me rawa ni sereki keda kina o i keda, ka da rerevaka tu na mate, se sega tu na inuinui vei keda ni rawa ni da na bula tale mai, mai na mate, me rawa ni da rogoca, ka vakabauta na veika e vosa kina na iVola Tabu ena vukuna vei keda, ka me rawa ni noda na kalougata. Kevaka ena mani vesuki keda koso o mate, ni da digitaka me da tu vata kei koya, me tiko vei keda na inuinui ni siga na rairai mai kina, dua o i keda eda na yaco me da na vakaturi cake mai, mai na noda ibulubulu se na vanua cava eda na davo tu kina, ka me da lako vata kei koya ki na vanua e sa vakarautaka. Ia ena rawa oya kevaka eda sa digitaka nikua me da qaravi koya. Me dua na noda masu. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na nomuni loloma, rawa ni keimami mai vakananumi tiko ena itukutuku keimami sa bolei kina. Dina ga e rabailevu, e levu na ka e rawa ni keimami veitalanoataka ena veitikina lelevu keimami sa mai rogoca ka vakananumi kina vakalekaleka. E sa masu na Kalou ni ko ni na veivuke ena vakanananu levu ko ni vinakata me keimami vulica ka raica ni nikua na siga ni neimami bula, sega ni mataka. Sa dodonu me keimami cakava na digidigi vinaka duadua e rawa ni keimami cakava ena vuku i keimami. Oya me keimami digitaki kemuni mo ni neimami Turaga, mo ni neimami iVakabula, mo ni lewa vei keimami ena neimami ilakolako kece ga. Vinaka vakalevu nomuni rogo masu. Vinaka vakalevu nomuni saumi masu, ni vakalougatataki ira na luvemuni era semati tiko mai ena vatavata ni veiqaravi ena yakavi nikua. Ni vukea na nodra digidigi na Turaga. Vukei ira me rawa ni ra kila ni sega ni dua e vosa tiko vei ira ena yakavi oqo, i kemuni o ni gadreva tiko mo ni tara na lomadra, ka me rawa ni keimami cakava na digidigi donu duadua ena vuku i keimami. Oya me keimami digitaki kemuni. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca na neimami masu oqo. Vasukai keimami vata ena iwasewase ni gauna oqo ena nomuni loloma. Vukei keimami me rawa ni keimami yalodina tiko vei kemuni ena veigauna kece ga, ena vuku i Jisu na neimami Tui ka neimami iVakabula. Emeni. Vinaka, Davoni, vinaka vakalevu ena vuku ni tukutuku vakalomalagi eda sa vakani kina mai vua na tamata ni Kalou, mai vakadewataka tiko vei keda na nona itukutuku vakalou ena mataka vinaka ni siga dei qo, yakavi tiko mai Viti. Au bauta ni sa dina ga kina na vosa ni Kalou e tukuna tiko o Jeremaia ena kena wase e 15, na tikina e 16: Sa kune na nomuni vosa, ia kau a kania, ka sa yaco na nomuni vosa me ka ni reki kei na ka ni marau ki na lomaqu, ni kau sa vakatokai ena yacamuni, Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Vinaka ni se voqati ga vaya vei keda na nona vosa na Kalou. Kerea meda sa na duavata sara ena kena lagati na sere, na 189 ni sere, Mo ni rokovi ga edai. Kerea meda na tu cake, meda na domo duavata, na domo vata, meda lagata vakalodomo levu sara na sere sa veivakarautaki na lomalagi vei keda ena yakavi vinaka, ena mataka vinaka ni siga dei qo. Sa kerea me lou tale na uluda. Neimami Kalou levu, sa mai tini tiko na neimami lotu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu sara na kalougata e neimami, na neimami bolei tiko ena itukutuku ko ni gadreva me neimami ena soqoni oqo. Sa masu kina ena vukudra o ira na luvemuni ka ra sema tiko ena vatavata ni veiqaravi oqo, ni ra na cakava na nodra digidigi vakaoti ena vukumuni. Vinaka vakalevu na nomuni na veivuke ena veigaunisala duidui era na tarai kina vei ira na gonevuli me rawa ni ra digitaka me ra vakavukui mai vei kemuni ena vuku e sega wale ga ni na tuberi ira ena ka ni vuli, na ilakolako ni bula oqo. Ena tuberi ira tale ga ena nodra vakavulici me rawa ni ra na kilai kemuni ka me ra na lomani kemuni. Vukei keimami na dauniveiqaravi, na itubutubu, keimami na qase cake keimami tiko. Vakadeitaka tiko na neimami bula ni veiwekani vata kei kemuni. Vukei keimami me rawa ni keimami raica na veika e sa yaco vakavolivoliti keimami tiko, ka me rawa ni keimami vakusakusa ena neimami cakacaka vata kei na Yalomuni ena kena kau tiko na iotioti ni tukutuku ni veivakasalataki ki vuravura, ki na vuravura sa mate tiko, me rawa ni ra kila na veika ko ni gadreva me ra kila na Kalou, ka me ra vakarautaki vakavinaka vakaoti kina ki na nomuni matanitu. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Au sa masu ena vukudratou na isoqosoqo lotu oqo vakaviti ena ceva kei Igiladi. Sa masu na Kalou ni ko ni na vakalougatataki iratou tiko ena nodratou ikumukumu vakaisoqosoqo, vakamatavuvale, vakatamata yadudua, ka me rawa ni ratou kune kalougata tiko ena nomuni loloma, nomuni vakacegu, ka me rawa ni ra na tu dei tiko ena Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni veiliutaki. Vinaka vakalevu na Yalomuni na Yalo Tabu mai tiko vata kei keimami. Qaravi rawa tiko kina na soqoni ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni tamata e dewadewa tiko na nomuni vosa. Vinaka vakalevu nomuni na vakalougatataki keimami vakatautauvata tiko. Neimami na suka i ke, suka vata tu ena nomuni kaukauwa, na nomuni qaqa, vakauasivi Tamaqu na nomuni vakacegu. Vinaka vakalevu nomuni vakaduavata keimami tiko ena bula veilomani, vakauasivi Tamaqu me keimami lomani kemuni tiko ga. Masu sa vakavinavinaka vakalevu, kerea na veika kece oqo ena yacamuni saka Jisu, neimami isoro, neimami iVakabula dau loloma dina, e dau bau saka. Emeni.